i ɣ-d-ittabaɛen, i ɣ-d-ittwalin akk tividyutin-nneɣ. Donc, zzher-nneɣ, akken i wen-d-nniɣ di taggara, zzher-nneɣ atan au seuil de la maison. Zzher-nneɣ atan ɣef umnar n tewwurt. Ilaq ad s-nefteḥ tiwwura, ur t-nettaǧǧa ara deffir tewwurt, ɣef umnar. Ad nettraǧu. Waqila akka, waqila akka. Ulac waqila tura, dayen. Ilaq ad teẓrem akk iman-nwen belli kunwi d Iqbayliyen. Taqbaylit-nni i tessaramem neɣ i tettmennim. Taqbaylit-nni yettwaḥeqren, taqbaylit-nni umi kksen ɛeryan, taqbaylit-nni umi kksen akk ayen, ula d asirem, ula d asirem yettwakkes-as di tmurt-is. Ass-agi, taqbaylit-nni, amarezg-ik, wwin-ak-tt-id, ssawḍen-ak-tt-id ar umnar n tewwurt. Tura, c'est à toi de décider, ay Aqbayli. Ma tebɣiḍ ad s-d-tfetḥeḍ tawwurt, ad tjemɛeḍ deg uxxam-ik, ad tḥarbeḍ fell-as, ad tɛasseḍ fell-as, axaṭer d tagi kan swayes ara teẓreḍ anda tettedduḍ. Ayɣer? Parce que iḍelli ruḥen-aɣ les repères, sruḥen-aɣ les repères, settun-aɣ lejdud-nneɣ, settun-aɣ leqbayel-nneɣ. C'est normal. Nesɛa akk ciṭuḥ n lḥeqq, necceḍ akk cwiya. Nedda di Lezzayer-agi tafuḥant. Finalement, ad twalim anda d-neggra akk. Kra n win i s-itebɛen ciṭuḥ kan, tewwi-t-id berra n tmurt-is, tewwi-t-id berra n wakal-is, tewwi-t-id berra imawlan-is, lejdud-is, laṣel-is, tewwi-t-id, tesbeɛd-it tabɛed-nni gar igenni d lqaɛa. Donc, ass-agi, ay atmaten, ilaq ad nelli akk tawwurt i teqbaylit, ad s-nelli tawwurt, attan, ad wen-qqareɣ, attan ɣef yimnaren-nwen, le 14-agi, llit-as tiwwura ad tekcem s axxam, akken i wen-d-nniɣ, ad teṭṭfem la défense fell-as, u ad tḥarbem fell-as, bac akkenni ad d-yuɣal le point de repère-nwen, ad d-tuɣalem, ka wen-d-iniɣ, axaṭer win yettun laṣel-is mačči d lɛebd ar ɣur-i. Yif-it uzger, yif-it uɛejmi, yif-it weɣyul, yif-it ikerri, yif-it meqqar, wigi ṭṭfen akk di laṣel-nsen. Ayɣer? Sliɣ-as kan i yiwen uqcic ussan-agi yenna-d, yenna-k taččinet ur tezmir ara ad tuɣal d tatteffaḥt. Tatteffaḥt ur tezmir ara ad tuɣal d tadellaɛt. Tadellaɛt ur tezmir ara ad tuɣal d tafeqqust. Donc, ulac zerriɛa n ddellaɛ ara teẓẓuḍ, ad d-iffeɣ d afeqqus. Donc, ulac aqbayli i izemren ad yuɣal d Algérien. Ulac aqbayli i izemren ad yuɣal d aɛrab. S tneslemt, neɣ s ddreɛ, neɣ s tmuḥeqranit, aqbayli ad iqqim d aqbayli. Ɣas iles-ik ad isṭerṭur akka tiswiɛin, ad tkumaṣiḍ ad tekkateḍ deg waytma-k, ad tekkateḍ di teqbaylit-ik. Ana, maɛlic, ur ken-nettqas ara, axaṭer neẓra d lmux-ik kan i k-yessawḍen ar din. Wama ul-ik neẓra belli ur yebɣi ara ad d-tiniḍ ay akka i d-teqqareḍ, neɣ ay akka s-tefkiḍ i yiles-ik ad t-id-thedreḍ. Donc, ay atmaten, ad wen-d-ɛiwdeɣ belli zzher-nwen atan ikcem-d ar tudrin-nwen akk, ikcem-d tawwurt n tmurt taqbaylit. Notre chance est entrée par la grande porte en Kabylie. La Kabylie tekcem-d avec la grande porte, par la grande porte, s axxam-is. Ass-agi, taqbaylit, akken ad wen-d-ɛawdeɣ, est au seuil de vos maisons. Attan ɣef umnar, ɣef yemnaren, tewwura-nwen, anda ma tellam d Iqbayliyen. Le 14 décembre-agi, ǧeɛleɣ, xas ur yezmir ara lɛebd ad yehder, à partir du 14, 15 d asawen ad yehder ɣef yiman-is. Ɣas lɛebd yeffer ɣef laǧal udabu, ama di tmurt, ama un peu partout, ad d-isbeggen iman-is. Ad d-isbeggen iman-is, axaṭer tamɛict-agi, tuffra, tuqqna tuffra, akken qqaren, ur tettdum ara. Ur tettdum ara. Ẓram akk ad yeqqim i lebda widak, ad qqimen di lebda widak i ɣ-d-yerran l'espoir pour vivre akken nebɣa, pour vivre am leǧnas nniḍen, ur nettili ara seddaw uzaglu Izzayriyen, neɣ n yinselmen, neɣ n Waɛraben, neɣ n ddewla. Akken tellam, on est kabyle, ma nebɣa-ken, ma bɣiɣ-k, ad k-d-iniɣ bɣiɣ-k, ma ur k-bɣiɣ ara, mačči s ddreɛ ara k-bɣuɣ. Ma bɣiɣ ddin-agi, mačči s ddreɛ ara k-d-iniɣ nekk d ineslem. Ma yeɛǧeb-iyi, ad t-tebɛeɣ, ma ur yeɛǧib ara, ur yettalaseḍ rien du tout. Je suis kabyle. Ṛebbi-agi ur d-yenzil ara lislam-agi di Friḥa, neɣ deg Iɛeẓẓugen, neɣ di Tubiret, neɣ deg winna, i Bgayet, neɣ di Bumerdas. Ur d-yenzil ara, de toute façon, dans toute l'Afrique du Nord. Donc, ur tettḥettimem ara, nekkni s Leqbayel, je parle ɣef nekkini d Aqbayli, wama wiyaḍ, abrid i sen-iɛeǧben tebɛen-t, ur ttḥettimeɣ ara fell-asen ad yi-d-smeḥsen. Lameɛna, nekk diɣ ur ḥwaǧeɣ ara aɛrab ay iḥettem taɛerbubt. Ur ḥwaǧeɣ ara ineslem ay iḥettem tineslemt. Non, c'est à moi de choisir. Beaucoup plus acuɣer. Déjà, je suis kabyle. Deuxièmement, je suis un Africain, donc je suis chez moi. Donc je suis chez moi, je suis un Africain, avant tout. Troisièmement, yemma d tamaziɣt, mačči d taɛerbubt, mačči d mmi-s n Bexta nekkini, nekkini d mmi-s n tmaziɣt, nekkini d amaziɣ. S wayagi kan ay atmaten ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad wen-d-mleɣ lexla-agi diɣent, i ḥemmleɣ ad qqimeɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.